Pa nos ta mas ku un plaser ku nos por habri ofisialmente bèk, da hasi e apertura despues di un periodo di mas o ménos 6 luna ku nos tabata den estado di remodelashon. Nos a invertí mas o ménos un 3 mil pa 4 mil florin na remodelashon aki nan. Ainda nos falta airco na lugá, mas pa repará, i nos falta mas pa kambia e sistema di koriente, di lus. Tambe, kualke voluntario ku ke hasi un donashon, nos ta buskando tambe voluntario ku ke yuda nos durante dia pa tin un hende aki na ofisina tambe. Nan por komuniká ku nos na 592 1679 òf 582 1679. Nos ta net ubiká na Nieuwstraat number 34D. Nos tin ya kaba kurso di computer, ingles, ku nos a kuminsá ku bèk, i papiamento i hulandes. I lokual ku e fundashon ta asina ofresé servisio pa e komunidat en general. Klaro, klaramente nos ke gradisí tur esnan ku indiskutiblemente ta duna nos suporte pa nos tin 12 aña di eksistensia i tur esnan ku a bin yuda tambe durante e remodelashon ku nos ke toch duna un mion di danki tambe na doño di edifisio ku tambe nos ke toch un mion di danki pa tur hende ku a yuda i lo sigui yuda tambe e fundashon.